Arestado ang duwang magtugang makalis na manaksak sa piyestahan sa barangay Alibuag, San Andres, Catanduanes, kasudmang alas 2:40 nin maagahon, Desyembre 11. Binisto ang mga sospek na sinda Jovi Sumido, 21 anyos asin Marco Sumido, 18 anyos parehong soltero asin residente kan barangay Paluway, parehong Banwaan. Binisto man ang biktima na si Marvin Romero, 28 anyos, wara nin agom, warang trabaho asin residente kan barangay Kumagaykay, parehong Banwaan. Basado sa investigasyon, poko mas o menos alas 11:30 nin banggikan Desyembre 10, bigla na sanang binungag ni Jovi ang biktima na naagyan kaining nakikipag-inuman sa mga barkada sa nasabing lugar. Makalis ang pirang minuto, uminabot man ang tugang kaining na si Marco, asin sinaksak ang biktima gamit ang bitbit kaining asyab. Hitting his upper right head. Thereafter, Marco Sumedo, while holding a sickle, asyab, together with his two unidentified male companions, stabbed the victim, hitting his back. Ipigdalagan pa ang biktima sa 1M Alberto Memorial District Hospital, alagan man tang pigbubulong binawian man ininin buhay. Sa presente, nasa kustudiya pa San Andres Municipal Police Station ang mga suspect para sa magkakanigong disposisyon. So sa po kang kapulisan, sana po na hindi na ito maulit. And then yung mga kabataan natin ngayon, sana po din ng mga magabayan ng ating ng mga magulang nila. Nakapatinti naman ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baratang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.